Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҩымчыбжьа имҩаԥыслоит. Аконференциа аартра дақәымшәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Арҭ амшқәа рзы иара далахәуп Москва имҩаԥысуа ауниверситетқәа Евразиатәи рассоциациа 17-тәи аизара ду. Аконференциа аалыртит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Шықәсык аҩныҵҟала 70 ацхыраагӡатә шәҟәқәа ҭыжьын, иара убас 136 ҭҵаарадырратә кьыԥхьымҭақәа, амонографиақәа ҳәа азгәалҭеит лара. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа Москва иҭыҵыз имонографиа ахҳәаа азиуит. Уи иазкуп аԥсуа жәлар рдинтә ныҳәарақәа. Аматериал аизгара дадхалеит хәышықәса, раионцыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа дрылаланы аныҳәарақәа рҵакы ҭиҵааит. Иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аныҳәарақәа рҭоурых нагӡаны издыруа ауаа шмаҷхаз атәы. Избан абри атема зышьҭысхыз? Ҳара ҳныҳәақәа рыдагьы, иара аԥсуа нцәахәқәа рпантеон ахаҭа ишахәҭоу макьана иҭҵаамызт. Абри сгәы иҵҟьон, кыр ҵуан. Иара зызку, нас, еиҭа шәасҳәахуеит, ашәҟәы ҩџьараны ишоуп, акы абри аԥсуа нцәахәқәа рпантеон иазкуп, изакәи иара аԥсуа дин ҳәа ҳара ҳзышьҭоу. Хьыӡ ҷыда амаӡам, уеизгьы-уеизгьы уи анцәахаҵароуп. Нас анцәахаҵара ишԥеилкаатәу аԥсуаа, изакәи иара адин ахаҭа? Адин ахаҭа ари ажәлар рдыррақәа ируакуп. Ажәлар рдоуҳатә культураҟны аԥхьа игылақәоу аганқәа ируакуп. Хымԥада, ари аҭҵаара заҭаху убриоуп акы, иара атеориа аганахьала, ҩба, ажәлар иара ахаҭа рҭахын. Агеографиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Нури Багаԥшь инаукатә усумҭа азкын алаз жәлар Аԥсны рнырхара шыҟалаз. Ажәахәҟаҵаҩ ари атема дазҿлымҳааижьҭеи акрааҵуан, иара дазааҭгылеит урҭ Аԥсны ианықәнагаланахыс изнысыз аҭоурых. Иахьазы Аԥсны инхоит алаз ҳәа ашәҟәы иҭагало 200 ҭаацәара, аха ирацәаҩуп аԥсуаа ҳәа зҽанызҵазгьы. Лазская община Абхазии, в отличие от прочих картвелоязычных групп, ещё в постреволюционный и ранний советский периоды была ориентирована на солидаризацию с абхазским, а не с грузинским руководством, что, по всей видимости, впоследствии отразилось и на масштабах репрессий в отношении лазов. Заслуживающим внимания представляется факт концентрации лазов именно в этнически абхазских районах страны. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа далацәажәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Баҭал Ҳагәышь. Иҳәеит, ҳбызшәа аиқәырхаразы ҳхы иаҳархәар шакәу адунеизегьтәи апрактика. Еиқәиԥхьаӡеит ҳбызшәа иахәҭоу ахархәара аиурц азы иҟаҵатәу аусқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ажәлар рыхдырра аҽаԥсахроуп. Абызшәа иамазароуп апропаганда, араионқәеи ақалақьқәеи рҿы иаартызароуп аԥсуа хәыҷтәы баҳчақәа, абызшәатә центрқәа, аԥсуа маҭәарқәа дзырҵо арҵаҩцәа руалафахәы шьҭыхзароуп. Ҿырԥштәыс иааигеит Великобританиа иалоу атәыла Уельс иҳәынҭқарратәым рбызшәа аиқәырхаразы рхы иадырхәо аметодқәа. Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа рхы аладырхәит Уельс имҩаԥысыз аконференциа. Иҟаҵан алкаақәа. Уельс бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаӡам. Уельс бызшәа закәанла ирыдрымкылаӡеит. Мҩақәас иалырхызеи? Ҳара ҳаҟан ахәыҷбаҳчаҟны, ашкол аҟны, иаҳбаз шәасҳәоит. Ахәыҷқәа Уельс бызшәала ицәажәо, издыруа, финансла ацхыраара роуеит. Астудентцәа Уельс бызшәала амаҭәарқәа зҵо ҩынтә еиҳаны астипендиа роуеит. Арҵаҩцәа ҩынтә еиҳаны руалафахәы иацырҵоит. Аусура ианҭыҵуа аԥхьа иргыланы Уельс бызшәа здыруа аԥхьа ддыргылоит. Уигьы иуалафахәы ҩынтә еиҳауп егьырҭ раасҭа. Ишаабо еиԥш, амилаҭ аиқәырхара азынгьы, аматериалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азынгьы аинтерес амоуп. Аха аԥхьа иргыланы абызшәа аҵара зыбзоуроу, дара ишырҳәо ала, амилаҭтә хдырроуп. Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа хыркәшахоит мшаԥымза 5 рзы. Актәи амчыбжьазы ауниверситет алекторцәа русумҭақәа ирзааҭгылоит анаҩс астудентцәа, аҵыхәтәаны аусумҭақәа аихшьаала рзухоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.